Ar gyfer y crwst, cymysgwch 200 gram o fflwr plaen, 115 gram o fenyn oer a hanner llwy o halen. Ychwanegwch 4 i 5 llwy fwrdd o ddŵr oer nes bydd y toes yn dod at ei gilydd. Fel arfer efo toes, dwi'n lapio fe lan a rhoi fe yn yr oergell i orffwys. Ond fe allwch chi rolio fe'n syth ac yna rhoi fe yn yr oergell i orffwys. Mae fe'n arbed amser. Felly rhowch chydig o fflwr lawr. Dewch ar toes at ei gilydd. Mae hwnna'n barod. Urwch eich plat pein 9 modfedd yna roliwch y toes mas, nes i fod chydig yn fwy na'r plat. Gosodwch y toes yn ofalus gan wneud yn siŵr i fod yn gorwedd yn dyn ar y plat. Be dwi'n moyn i ryw tua centimetr ychwanegol o amgylch y plat. A gallwch chi weld pam nawr. Mae yna ffordd traddodiadol o ddirno'r crwst. Crychwch ochr y crwst cyn ei roi yn yr oergell i orffwys. Mae hyn yn rhoi cyfle i chi baratoi'r llenwad. Mewn Pwmpen, rhowch 170 gram o siwgr caster, hanner llwy o halen, 1 llwy o cinnamon, hanner llwy o sinsir a chwarter llwy o cloves. Mewn Pwmpen arall, cymysgwch 2 wy ac 1 tin o Pwmpen. Byddwch yn ofalus i wneud siŵr byddwch chi'n pigo lan y tin sydd heb unrhyw cynhwysion arall, bod heb y siwgr ychwanegol yn fe, neu fydd y pei lot rhy felys. Cymysgwch y cyfan cyn ychwanegu'r siwgr a spices. Yn araf, ychwanegwch gan cyfan o lath anwedd, blind slice, evaporated milk. Pobwch am 1/4 awr ar 200 grad Celsius, cyn ei ostwng i 160 am ryw 40 munud. Yn draddodiadol, mae hon yn cael ei bwyta'n oer, felly gadewch iddi oeri'n gyfan gwbl. A'r unig ffordd i'w fwyta yw dy can o hufen squirty. Dim Michelin stars fan hyn. Mae fe lot llai melys na beth chi'n disgwyl. A mae'r spices yn dod trwyddo, gallu blasu'r cinnamon a'r sinsir. Mae fe jyst yn really blasus, a mae fe jyst yn atgoffa fi bod mas efo'r teulu.